To kardom pajirlo kadokave aphanta, neli Senar Sangho, non ta keklembom lake APHLC asong alongsi neli kam cherapdunbom. Pini nanglitum pen ta kachethan kangtung alam lake akimi alam ke avepinlo non amat ke, athe kachethan ta kenangsot. Lake non alom kachebohong isai. Ladak pensi itum non politics nangpathupo, nangpathu-etlo. Ajat le punoi, ladak kehaiji ke, kepehaithuji ke, BJP aphansi pehaipo. Kopilo lake pulo tangte la PGR, VGR a-issue pen. Ladak pensi non politics asong japo atum ta nangklangpo. Ladak pensi election thurdunpo. Laso issue ensi ilitum aphan ta chebohong saipo. Itum aphan ethakpo. Ilitum kamatha konat ne nangponsi ladak monit aphan pamanghu-isi dak BJP aphansi kapehaiji aphansi monit atum ako klemthupo. Lake thekphrong alamlo, ako theklongpo, lake theklonglelang seta theklongbompo. Non nangklangbomlo. Lake. Dak pensi ako ne repeat thu, dak pensi songjapo atum non nangklangpo. Lahin lahin kachekoi so lake anta kachekoi ke lake nanglitum manghudunri. Lake bang ke a-tactic pusi puji. A-strategy. Kachepehai-iji. Kachepehai-i ta kali. Amethang ta haihe. Bangpak ta haihe. Ladak PGR, VGR kachesong pensi politics nangpathudunji pulo tangte latum haihe puta chechini. Kehaiji atum kali latum ke. Seta kapehaiji ke BJP aphansi pahaiji. Athe ladak alangtum bang arlo pen kopilo ne kachingki, bang arlo pen kopilo ne bang kachepalamso, laso alam ke rat atum chinidunde. Seta kesungdunji ke rat nangli neli la Karbi atum, inglong aso atum, la khei kachinghon atum si sungdunpo. Komat kopi apotsi kesungpo pulote inut banghini atum kechokche ajoine. Alanglitum kaningje lake jume pikpikji. Khei amen si ningjeji. PGR, VGR amen pensi, PGR, VGR. Lake nanglitum ta chini ke, kadokave ta chini lake. Kar-inei ke neli ta ar-ilo, nangli ta ar-ilo. PGR, VGR, ladak komat atumsi kedo, latum aphan phlung nangji puke nangli neli ar-ilo lake. Kadokave ta ar-ilo lake. Ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ta ar-i la. Alang lapu-an ke a-sense do, Karbi bina ke a-sense do, alanglitum aphan phlung-etji puke aning hanglo mene. Seta konat ne obligation dokok alang ke-un-edet ason ilitum chini-un-edet tahai. Seta non a-game abang le dak langdun lonang. Komat aphansi kachesonglo. PGR, VGR punon, ajat akechesong punon, akechokche ke APHL, oh, sorry, BJP mati. BJP atumsi kechokche ke. Nang solar project punon, development amen pen poisa kecho punon, corruption punon, itum ta sakuri ta itum longdundedet punon, lapen non PGR, VGR katharleledet punon, komatlo lake. Tuliram Ronghang aning hangle keklemkledet lapu kaliji. Seta asong BJP alongsi alangli do. Anke BJP ke itum Doctor Tuliram Ronghang itum a-CEM le keran kali, lake CEM chot. Aka-control abang ke ha Delhi pen, Dispur pen bang high command pu dolang ke di, halatum a-control, halatum a-direction atengsi alang klem nangji. La apotsi alangli jonghe aning hang pusitame, halatum aning hanghe akam ke alang klem un-e. Lake nanglitum, nelitum kadokave ta chini nangji. Lasi nanglitum kachesong an ke nangtum BJP aphansi kachesong. PGR, VGR kachesong. BJP aphansi, government aphansi nangtum kachesong kadi. Government komatlo? Non kacharibom ke komatlo? APHLC ma, Congress ma, ASDC atum ma, CPIML atum ma? Kali ke BJP a-government kali ma dak. Lasi kachesong an sitame directly or indirectly ke latum government aphansi kesong, government pulo tangte BJP. Tangte nanglitum indirectly ke jongsi lahai kachesong ke itum kaparem nangpo pule, klemkle te parem nangpo pule nangtum kachesong kali ma? Seta kali. Ladak a-game dolang. Rat atum aphansi neli kethan kangtung, rat atum aphansi neli pini pachini pa ladak a-game dolang. Ladak. Komat lone dak. Nangli chinine, neli chinine. Seta hong pen ke bang chini. Bang kachepalamso ke ilitum arjudun longle. Seta itum kelangdun nangji ke lahelo don atum. Alanglitum non, number one, dak election thurdunji dak. Ladak kachesong atum komat lone dak election thurdunji. Lapen election hedi kehai pu ke ason do-o de. Nangli kethurdun pen keremdet seta kehai do, kehai, kehai. Di, haidetji la. Kopilo pulo tangte, nanglitum dak misunderstanding ri, neli word bang ple thekthedetji tahai, nangthan thekthedetji tahai. Seta keremlo pule nangli kerem kali. Nangli ka-support amonit, jongsi nang haipidetlo pulo tangte nangli kehailo. Komatne kethur abang kehailo. Neli BJP aphan support pi, BJP aphan pahai pangtung, kangtung do pulo tangte. Neli independent pen thurdun pen, Congress a-vote le ne NP dun thek, BJP a-vote le ne thakpidun, sorry, APHLC a-vote le ne thakpidun thek pulote neli ante neli kehailo. Lason a-game si non nangpathupo don atum, nanglitum matha pametha ladak. Nanglitum kachinghon nai amonit si nangthurji. Latum kopilo a-game abang ke nangliphan si nangkoipo, neliphan si akoi nangpiji. Akoi ke hedi, kethe-o kali la anta. Seta ilitum abang ke halasi thepiklo pusi itum kroidun masi itum manghudunji. Ilitum chethan damlonang, kopilo non ilitum akethenei ke. Non amat. Pini itum kopilo kethenei ke, Karbi Anglong a-situation kopilo. Hemprek ta itum ar-ipiklo seta non amat longle. Ar-ipiklo lata. Itum Hemprek ne ta nangpo, nang ta nangpo. Karbi atum an ke nangpo ti ho. Ilitum a-CEM ta nangpo lata. Karbi non BJP along kedobom EM atum anta aphrang ke Hemprek kehang atum saidelo. Hemprek kar-i atum saidelo. Hemprek latum ta ar-ilo. Kopi apot chunjedet ke. Non a-situation kopilo. Kar-i angbong, kar-i ke dopiklo itum PGR, VGR ta itum komatsi katharle kangtungte dolo dak. Karbi atum an ke tharle nangpo pusi ne ta kroilo, J I Kathar ta kroilo, Tuliram Ronghang ta kroilo, Litrong Rongphar ta kroilo, ha Angtong ta kroilo, ha Bikram Hanse ta kroilo. Komat amen si kipu nanglang, komatsi kekroikre abang dolang dak PGR, VGR ketharle nangne pu komatsi kekroikre abang dolang dak. Tharle nangpo seta aso obligation abang, konane ke-un damdedet abang nanglitum hadak ingthum damtha. Lasi non a-situation ke ilitum economic a-situation pensi non itum chepajok nanglang non. Itum Karbi Anglong kesung nangtum theklongle ma? Monit atum an kangchir pensi kithipo non. Achethe dolang pu alam anchot. Non a-situation ahokpet a-situation ke. An kecholongle pensi monit atum nangthiji. An kecholongle kangchir ajoine si monit atum klemtap klemphru aretlo non. Nanglitum matha ma? Lale itum kachethan nangji kali ma? Komatsi laso a-situation kevan ma, komatsi kapechokche ma, lale itum kachethan dam nangji kali ma non atum, don atum. Kadokave ta. Penap kopisi chopo ma? Ilitum matha dam un-e. Pini nanglitum ha Diphu abojar langdamtha. Sarpimar atum aphan chingki damtha, hala han kachojor atum aphan chingki damtha. Kosonlo ma non a-situation? Aphrang pen chojordet apotsi non ta chojor nangkok pu alam chotlo. Aphrang pen dak adim cheraidundet amatsi non ta do nangkok pu alam chot. Seta ningkan throksi nerkep ba ningkan kep aphrang alanglitum kachojor long. Lapen non kachojor nangtum arjudam mo, ko-an kacheprek do ma? Alanglitum aphan nampi abang ave, ahan nangpi abang ave. Ahan le ador nangkeso pen non. Inflation pu abostu netum ne thandamji mo, belek apot ta itum chinidet tahai. Han ador, bostu ador nangkeso, kopi apot lata isi government a-failure lo lata. Lake kaprek a-subject thandam na. Seta non han kachojor atum, non kesung kaningri, lake komatsi lake adai kedolo. Karbi Anglong poisa nanglepik seta poisa avedet non. Komatsi lake adai kedolo. Sakori, ilitum kelong-et nangji asakori, nangli la teachers akam nanglitum choklem thekthe ma? Seta nangtum chojokdun nak, chojok nak, kelong ke komat atumlo, komat ma poisa kepi-un atum? Ba neli arjuji, interview ahut Karbi atum thekthedet ma? Karbi atum ta kachojokdun atum dopik ke. Chu last teachers appointment nanglitum thekpronglo lake, 415 ne ko-an ne, exactly ne chinine. Seta Karbi atum kelongdun ke inutvet, hala le kitum akesung kali ma? Ilitum a-Karbi atum contract choklemdun seta a-bill longpipe, longledet. Aningkan, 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 aningkan kachonghong nang. Dei, hala kachoklem atum ta bang alongsi poisa choram dam pensi, asut pen choram dam pensi alangtum contract choklemji. Seta latum a-bill longle. Non kachitu nangji, lahai apoisa kachitu nangji. Halahai le itum kesung kali ma itum? PGR, VGR si itum sungpiklo pusi itum kachitin. Lake kesung-o kali pusi ne puji, hala pen le itum an kangchir kejoi kali. Lapen ke, lake keklem un-edetji ason ta kali, itum sacrifice un nangne le. Aning hang atum do nangji, la government kachari atum aning hangdun, aning hanglo te lake klem unlo lake. Itum state, autonomous state ason ra ha Dispur atum aphan pakroi ning ha center, Lok Sabha, Rajya Sabha along ta lam pon nangpo, alam avelo lake. Itum aphan nangtokpi-etlo ladak ke. A-government atum jongsi aning hang pulote lake plung unlo don atum. Lapusi la government si kelar nangpo puta hangkonglo monit atum. Seta ilitum aphan la PGR, VGR helo. Issue ketheneilo, kaprek ke avelo pu. Ako non mane itum nangthak on dam, netum ningjebomlo ke, sakori alam ningjebomlo ke pu. Lason thot hunger strike dotha, sakori longledet. Karbi aphan inutvet sarkar, Karbi aphan sakori pichot, komatsi hunger strike kedolo? Karbi a-contractor atum non bill long ave, komatne atum ka-protest dolo ma, hunger strike dolo ma ladak? Why PGR, VGR? Ne PGR, VGR helo ma, kesung neilo ma? Ako neli pudam pu aning hang laso PGR, VGR katharli nenge bang pak seta. Nanglitum det le kesung kalilo ladak ke. Nanglitum det le aning hang kalilo ladak ke. Even CEM ta aning hanglo seta obligation ba bostu chini ma chini ma? Ha? Konane alang ke undamdedet abostu itum nangmathatha. Ako non pini arni nanglitum kethan ako rat aphan kachepekeng thu ke lake aphrang CEM atum bang than thailo ke ante. BJP atum bang than thailo ke, kopi apotsi itum un-edet ma, ha court along lake dokok tangho, ha PIL bang pidamdet tangho, itum a-documents ave tangho. Pini lahai alam le nangtum lake repeat dun thu kali ma? Rat aphan, rat atum ha BJP asorkar aphan karju nangji alam, halatum kethak nangji alam si pini nanglitum kethak dun nang kali ma? Pini. Lapusi ilitum hedi rat aphan pamanghu nangnelo. Nangli ahoklo mene, hadak nangkedun atum ahoklo mene. Neli ahok pusi pudampo, kachesong atum ke, lake hadak kedun atum ke ahok seta hadak komatne nangchejokdun-etlo pu nanglitum nep thekthedet ma? Athe non langdam-et pote a-direction kedam ke konatlo, laso a-direction ke ho, dak ke politics nangpathe pu. Pina an atum pupu di, politics si kepathe, politics nangpathedunri dak, politics alam vanveri. Nanglitum politics pathuji atum pathuvet noi pu di. Seta dak pensi politics nangpathupo, politics ke J I Kathar le politics kepathu kalilo. Ha? Doctor Tuliram Ronghang atum det le politics pathu kalilo, dak politics lo non dak. Ladak kachesong pensi dak election ta non nangthurdunpo. Langoi, rat atum. Dak pensi election nangthurpo. Laso amen pensi election nangthurdunji. Kopilo, PGR, VGR amen ke enlor ting-ai nangne. Amen en nangne. Seta kopilo dak kevanji ke? Kachesong along nangkroidunde pusi vanji ke. Kachesong aning hanghe pusi nangkoi ke. Ilitum kachesong aling ta nangkhamkhedun pusi koi ke. Nanglitum theklongpo lake. Derdelo don atum. Non ta nangklangbomlo. Nangklangbomlo. Laso a PGR VGR lake 1933 aningkan pensi ladak dolo. 1933 pen non 2026 pulo tangte ko-anlo, 83 years. Ningkan pharo ta kepleng thu da, 83 years plengtanglo laso PGR VGR. Tangte nangli komantu pensi ladak PGR VGR do pu kachinilo? Ningkan throksi aphrang nanglitum PGR VGR do pu dak chini ma? Komat amonit si ladak PGR VGR do? Lapen dak PGR VGR arlo kedo atum ke aron re pensi dothiplo. Apot latum aphan tharle nangpo pu komatsi kaningjelo? Pini kachesong atum ta latum ningkan throksi aphrang ningjeje. Pen dak non press meet kevang pen kasarlang aret kaningje aret atum ta latum ta kethekthe-o atum kali latum. Duhui si ke latum EM ta cholong tanglo mene. Hala alanglitum EM kechobom ahut ta alangso PGR VGR jongsi aning hang pate tharle unle. Pi apotsi halaso ahut tharle, laso question arjunang. Nangli chininedet ma? Hala nangli ajakong kedo ahut nangli kopi apotsi dak PGR VGR alam rat aphan thanthedetlo? Jongsi halaso ahut le nanglitum klemdet, laso a PGR VGR tharledet pu asonte pini komatsi kechokche, komatsi kechok, nang kachesong atum aphan nangpudundet, laso ningjejedet nangji le pu chikoi joklo, halaso si seta nangli apor dotanglo, halaso ta apor dolo, nangli klemkle halaso ta. Sixth Schedule alam ta nangli chini, halaso ta thanthe. Bang pak ta than bang ave. Sixth Schedule ke 1951 pensi dak itum, 52 ne 53 ne, laso angbong si Sixth Schedule a council, district council atum aphan nangpilo dei. La non kachari bom a district council lake Sixth Schedule a district council. Laso a district council ke lake ningkan ko-an aphrang pen si itum aphan ipitanglo. Lake akimi kali Sixth Schedule ke, seta komat amonit si laso Sixth Schedule ajakong do. Ilitum EM, CEM ta Sixth Schedule ajakong pensi kemanlo. Jakong the-o. Ilitum Sixth Schedule ajakong le otthip pame pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke itum ingchingthurpikji. Lahai komatsi kethanlo? ASDC ahut ningkan krepho kachari laso ta than bang. Hala dak ke kethek atum saidel thekpikpik atumlo hadak. Seta inut ta bak ta than bang ave. Komatlo kethan ke ante? J I Kathar le nangkethan le. Amen enden nang. Nangtum jonghi langselet noi alangliphan. Putot noi alangliphan. Alangliphan punoi. Apiso ke Bengali pi pusi kipu. Hala ilitum Ru Semson Ingti ta apiso ke bang akhailo. Hala aphan ta punang. Seta halasi itum aphan district evanpilo. Epa ari sangho atum. Pini alangliphan kipu allegation kipi kopilo, lam ingje thekthedet, lam kaningje chokchedet, nelitum aphan nangpudundet, nelitum kachesong along nangchekroidundedet, nelitum kachesong ahut monit nangkhangdundet, dunri pu nangpudundet, halason alam ningjedet pu pensi alangliphan kekoi. Dei? Pu ke sideline. Alang kaningje ke sakuri an sitame Karbi Anglong aso atumsi longthai nangji pusi kaike ta hangkong. Ilitum a-Karbi atum ke mud plaster ahem si non anta kedolang, lake thekprong lake. Komatlo kaningje ke lake, nanglitum ningje ma, ASDC ahut ta ningjejelo, Congress ahut ta ningjejelo, ba jongjong komatne kethek atum dopiklo dak, seta matlo kaningje ke. Ilitum Sixth Schedule ajakong ilitum along pen ponthailo. Komatlo kaningje ke. Lahai pini itum kachebong isai ke jatle punon setame alanglisi itum aphan kethan. Seta alangphan kekoi ke la jer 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 alam pensi kekoi. Lake thangta kalilo lake, nangli le kechokche le, neli le kechokche kali. Ke hala kip kaningje atum le kechokche, ha komatne angsong masi lake bang a-strategy lo, divide and rule pu a-strategy lo, nanglitum don atum. Dak ilitum serious a-question itum karju nangji. Sakuri alam arjulo pulo tangte, ilitum aphan kopine J I Kathar alam vanthu plut pu hala aphansi itum pajongthu rin. Halasi ekdom important pacheplangdet. Kopine ladak Sixth Schedule alam, Sixth Schedule alam nangthanlo pulo tangte laphan pini ak nangklem thu, komatne aphan van thulepo, hala ke half truth tangho, hala ke lapu tangho pu pensi ako alam palam thudet. Lapu saidelo ke. Seta J.I. Kathar le ningje vek nangji pu alam kali, nanglitum ta klem melo lake. Klem melo. Lapen nanglitum klembomlo ke pusi puji. Si nanglitum kopilo lahai nangkepudun pen le nanglitum laphan kelangselet nangji ke. Bang opinion si nangchipidunlo mene. Seta langdamlo pulote don atum. Langdam nanglitum hala vote kejok atum aseni pupo. La leader pu kachekrong atum aphan le nanglitum kekroi ne kalilo. Nanglitum a-judgment nanglitum judge pakan non. Komatsi kechok ma ke nanglitum si ajakong do. Bang pachekrong bom nang. J.I. Kathar chokche pote J.I. Kathar pipedet noi. Ha komatne amonit le chokche pote pipedet noi. Hadak BJP atum le chokche pote chokche noi. Seta nanglitum le nangtum judge non, nanglitum le mathapon pame non. Rat atum mathapon pame tu. La inut banghini kamathadam thekthe, aning keheno ke kalidetji mene seta kamathadam thekthe pen ajoine ilitum aphan ke kapamanghu konatne nangkeponji. Itum kamatha konatne nangkeponji along itum chekroidun nangne don atum. Neli nangkepuji abangke ahokpet abangke non PGR VGR pen itum aphan danger pik, politics nangpathupikji non, ladak pen election nangkethurdun anta doji, kekoi ke J.I. Kathar aphan BJP aphan ke lam ningjeponji latum. Ro ke ro re latum. Seta J.I. Kathar APHLC a-vote kethakji ke BJP kali, alangtum si nangthakpo. Dak 80% a-Karbi atum ke ladak APHLC alongsi do, alanglitum chinilo. Hisap damlo, last MP election ahut 80% a-Karbi ke daksi dolo. Latum aphan kethakji ke ta Karbi atum si thak unpo. Bang atum ke vang penang thak un-elo dak. Seta abidi ke bang si nangpilo lake. Karbi aphan kethak ke Karbi atum si thakpo. Khei kachinghon atum aphan kethak ke khei amen pensi vangpo. Dhormo atum, dhormo chinghon, dhormo atum, kori, dhormo aphan kethak ke dhormo amen pensi nang-preach po, bang nangthanpo. Laso tactics ke lake, ban kalilo lake. Lasi nanglitum chininoi. Non ilitum khei kachinghon atum chebhak-etlo. Komatne aphan kangjinso dolo, komatne aphan kelangselet dolo. Seta kehaidamji ke nanglitum ahotur komatlo. J.I. Kathar si ke nanglitum ahotur ma? Komatne a-A si ahotur ma? Komatne a-B si nanglitum ahotur, komatne a-C si nanglitum ahotur, komatne a-E, D si ahotur ma? Ba BJP lo. Nanglitum aphan nangpesung ke komatlo. Seta nanglitum kapisung, nanglitum aphan nangpesung, ilitum aphan nangpesung aphansi non aphoi ta ko pahaithuji. Koson pahaipo pulo tangte laso vote thakdakji. Lahelo don atum. Lasi lake election nangkelepo apotlo, thangta kalilo, election nanglepo pulo tangte kaita alam dolo lake, nanglitum theklong phronglo. Chu last MP election ta lason thakthak si nangpathulo, PGR VGR lo, ako non amat ta PGR VGR lake. Election nangkelepo apotlo lake. Aphrang phrang la chesongpiklo ke lake. Non ladak hunger strike det lahir kedo kali, kachesong puke nanglitum lale ahir kedo nai kalilang. Aphrang ASDC ahut kachesong sang ahir kedolang. Kanchas Dekom, Nonda, penang atum dolang ke di. Hemprek kehang, Hemprek kehang ke komat atumlo. Non anta dolang ke, itum amen ta pudamde na sar Ajit Timung. Alangli ke non anta Hemprek hangbomlang ke, pi apot hadak chetudundedetlo monit atum. Kopi apotlo chechundedet ke, non anta alang hangbomlang ke. Kanchas Dekom non anta iri relang le hadak dun bang ave, bang pakta. Kopi apotsi itum hadak dundedetlo ante monit atum. Chingrumdun nangji ke hala keme le kechikthon, kipu kali ma. Hemprek ke nanglitum ta ar-i, neli ta ar-i, kadokave ta ar-i. Hemprek amen pensi alang non kam klembom le. Nahok a-party along adunde, kopi apotsi ilitum alang chechudundedetlo. Non chesong along ta kecheng adun bang ave le. Non monit nangchetupak ansi monit atum kedun le. Laso aphrang ta sandal pen kachesap. Laso aphrang ta dopiklo dharna. Laso monit nangchetudun, kopi apotsi halaso ahut nangte chetudundedetlo. Hala ta PGR VGR aphansi, apharman si chesonglo ke. Seta pini kopi apotsi dak kadokave a-political asong atum dunsi ale cho-endunlo dak. Dak thangta kali don atum, lake kapele damji konatlo ha politics ha. Monit atum puji, kaike amat ta politics pathu ari, politics pathu ari pe hadi. Politics si ladak pathulo, ladak PGR VGR ke. Politics pathu-etlo lake. Nanglitum kadokave ta ning chibi tu. Jongsi nanglitum J.I. Kathar aphan koirong lam ningje thekthe. pusi akoipi pen Langthu Selet Rong. Kachesong atum aphan nang kham khedun pu akoipi pen Langthu Selet Rong. Apiso Bengali pi pu akoipi pen Langselet Rong. Hala alang DC keklem ahut kopisi keklemlo, bang ko-an aphansi sakuri pilo pu ta karjuju. Halahai ta pen an chethan lang. Lahai pensi ilitum aphan epamanghu pen ba itum ta kroidun rong pulo tangte, ilitum kelongvek nangji, itum karjuvek nang a-question abangke itum tinidetji. Itum kelongvek nang itum sakuri, alang ningjever alamlo, sakuri ke ilitum a-Karbi Anglong aso atumsi longthai nangji, dak ke Sixth Schedule aron pensi sakuri ta pi nangji pusi alang kaningje lake, nanglitum kaningje haihe alam. Nanglitum question haihe a-question si nangkarjupilo don atum, nangli pharmanlo lake. Sakuri long-et nangji pu alang kesarlo non, sakuri ta alang akam avelo. Ba osomar atum aphan chipi-et pu ta dorde lang. Dopik lang dak ke. Nangli osomar atumsi longpo, non don atum, non kesar atum matha pametha, pen riso ejang atum matha pametha. Sakuri ta alang pulo, Karbi atumsi long-et nangji pute nanglitum ta Karbi lo, Inglong aso atumsi nang long-et nangji pute nanglitum Inglong aso, nanglitum apharman si alang lam kaningjelo. Sixth Schedule ajakong ta thepik lapen laso a-Sixth Schedule pen la jongsi itum chari pon pamelo te itum Karbi Anglong ke chingthurpikji pu la ta alam ahoklo, nanglitum ta bisaslo la-an ke. Pini ilitum Sixth Schedule ajakong avedetlo pu ta alangli si kaningjelo, nanglitum apharman si kaningjelo la. Ilitum a-development amen pen longle corporate atum aphan kejor lake thekpronglo, kechinilo lake. Pen an atum ningjeje ta alang si ningje seta lata akoi kipi alangphan. Si lahai jerje jerje piso ke-en alam si itum kamanghudun nangji ma, alangphan kejong are nangji ma. Alang lam ningje thekthe. Apor nangpachetong thekthedet. Pen tong ilitum kelangselet nangji ma. Alang kopi ne jer jer jar jar ilitum a-language, ilitum kaningje, ilitum ning kehang alam nangningje thekthedet pensi alangphan kekoi pensi alangphan kaperem nangji ma, ba sakuri itum Karbi atumsi longthai nangji pu kaningje, latsi itum kelangdam nangji ma. PGR, VGR ta alangsi itum aphan kethanlo. Sixth Schedule alam ta bang pakathanthe seta alangsi ilitum aphan thanlo, kadokave pini ningje nangphrailo. Mud plaster saide Karbi ahem non. Karbi ingha Diphu alom kinai bot chole itum Karbi Anglong development kali, ha rong atok. Lang kejun alang ave. Ali ave, me ave, kangsam ahut pechi um ave. Karbi atum pa-an kesung. Lahai kapejokji aphan alang kabor-i along tong itum kedodun nangji kalima, ba alangphan Semsonsing Ingti aphan song kaperemdet. Laputhotsi ilitum alangliphan ta paremthu nangji ma. Lasi neli kachiningri dar atum. Alang konatne kechokche amdet dolo, monit ke kechokche thepik, mama kechokche dolo, kechoklim lapu kali. Nani lam kaningje chokchedetlo mene. Pini ilitum a-language, ilitum kaningje ason aningje thekthedetlo mene. Seta lahai ilitum langdamdedet ra alang kopisi kaningje ma, akethe ilitum apharman, ilitum kaningje haihe alam nangkaningje pima hala langdam pen ephoi ke itum apor pivek nangji don atum. Neli kepudam abangke ningkan pho an ke itum pinangji. Isi political party aphan ke ningkan kep, ningkan kepho itum pinangji. Jongsi J.I. Kathar APHLC atum kaningje ateng pen alangtum keklemji pu aning kehang ba keklemji pu kipu pen klemthuthedet, nanghaidet pen klemthedet pu ako paremthudet nang, neli ta nanglitum alongsi doji lake. Seta ningkan pho ke pho ke pivek nangji. Kali pulote alang melone henone itum chinidetji. Apor pi pen jongsi klemkledet pulote alang henodak amonit pu itum chiniji. Seta non apor longlelang la. Non ilitum kosonsi alang kerap thekpo, non ajakong ave. Ta council along le la achepahemphu along ta kali, EM pu ta kali, MAC pu ta kali. Non monit atum aphan pupu. Alang kopisi kerap thek la-an ta itum jokludun lang di. alang kopisi keraplo pusi meeting along ta puver ti. J I Kathar kopisi kerap theklo pusi pupu. Lasi nangkeraplo kopisi kerap thekpo. Aphrang EM, CEM manme ako monit atum rap theklong ma? Bang aphan kerap theklong ma? La apotsi alang rapji, rapre pusitame alang ningkan pho apor ke langvekji. Council chari long nangvekji. Jongsi alang klem thuthedet pulotangte ilitum kadokave cherap rin ba ako parem thu nang laso APHLC aphan ta. Seta non apor neli rat aphan kachiningri ke lahelo, di ilitum joklu dun nangnelo. Lahai ilitum aphan ta nang-aparting tap. Itum kamatha konat nini nangkepon, itum lahai abang ke itum joklu dun rinot. Matha thipmot. Hutur ke nangli itum angbong si dolo. Ladak mo pen chipu asonsi PGR VGR pen ta non election nangpathupikpo. Mo dak amethang asong pen ta kekat atum dopo, kevang atum dopo, lake politics lo. Ticket kelongdunde atum ta aning kejangje, non kethurdun kangtung atum dopo. Seta ticket kelongdunde atum abang dak pen katsi independent ta nangthurdunpo. Ason, ason, ason theklongpikpo. Seta nangli kachinghon nai amonit pusitame, jongsi ladak pen kekat pen ladak abirudhi keklemsi kekat pati lake emethang amonit kalilo pule non aphoi nangtum mathatha. Kali pulotangte APHLC aphan jongsi thak phun pulotangte kesung ningje itum kat bisi sungpo lake. Nanglitum matha pamenot. Apor pinoi pusi neli nangliphan nangchininglo, kadokave aphan nangchininglo. Ningkan pho apor pitha. Jongsi klemkledet pulotangte ilitum kadokave chingrum thupet pen ako laso APHLC aphan puthot parem thunang. Lahelo don atum. Lasi apor ta dolo, apotsi neli than un-elo. Lason thot ako neli repeat thuji, neli kevang thuji, itum chethan ponbom lonang. Kardom.